Bandolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na musango ba be dongolasu odina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola Joel asu la bonu bawenge di mala olanga okalata Maleaki bepasi belalu mwemba mulonde dum na samba. Nde na di malangamo esele biso di longe mun mwenge muna sango a tondino mwa tete loti na same. Muna sango atondino mulema asiminda lokondongo tomi museya mwandolo mumabele momboa muna myandolo timba manda mongo amunam yawo wamse yawo amunam nyandolo yawo wamse yawo son timba timba o manda mongo son timba timba o manda mongo. Esi yabe musingedi numakono ne walunge awele walamboniolo. Esi yabe motabobe numatama ne walunge abake wanjo miunyoloi amunam yawo wamse yawo amunam nyandolo yawo wamse yawo son timba timba o manda mongo son timba timba o manda mongo etete o manda mongo omunja mongo mwalunge nde matanga masu mamasise yano ombasani dimo yalango ena monde yetambula mbale ya osapwele biso na mdimongo msangi na lisontane betiledi o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Maleaki bepasi belalu mwemba dom na samba otene tela bena bamende bebam ekwali Yehova nyama muti. Bamende bemba sangola tiki obunyana bonsa no na mende bwa babo sese kana moto amabwano muna nyamumi numabole yemo sese. Amen. Bona tete na bona yeye ben biala bende biala Yehova ama puseleno onyola bana bao bena bapoe odimenela mutaka banene nde biana papa anamsende bebolo babato banjo nde anyamse bebolo babato babwam biana bonam bwa nde obobe nde eboma esobe obwam Yehova bise babona kem tumtum beilanga mambo ni mbadi monde akwadi nona bamende bebao eno bise babo na bamala jene oni ponda diwengi sanle tete na babena bamabole Yehova na babena basi mabole mo disitaka sobo sobwa mikekisan manin wase to mambo manyai na nyai mena mawele koye biso dipitala sudi bame ebanja Yehova elonge Njé pɛ́ á mākwálanɔ́ a malóndísɛ́ mɔ́. Ónyólá sú, mutam na bonam bwásu, ɓé ndé ó wɛlɛ timbana mɔ́ póndá tɛ́ eɓánjá mɔ́ ndé e bisɔ́ di wutameya, mɔ́ pɛ́ ndé e bisɔ́ loŋgɛ́. Bónam bó meŋgɛ́lɛ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá matiŋgamɛ́, ɓá matiŋgamɛ́ nátɛɛ na ósu ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Nyambe wekɛ na maɓolá ndé wá masóma, ónyólá nini ka dikaki, ó maséɓeyanɔ́ bisɔ́, ó tétena mún múnja mwá loŋgɛ́ nini wásē mú yɔkí jambɛɛ́ ó ɓetɛ́ mé dínyai na nyai. Tata nsɔ́ a sáŋgó, óŋgwanɛ́ mɔ́ tɛ́, ó nɛŋgɛ nákɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ ó muléma mwáō na e na máŋgɔ́ á mǒm e maséɓéyá ɓaɓolɛ́ ɓwǎm̀ e manámsɛ́ ɓeɓoló ɓábū. E na máŋgɔ́ á mǒm e maɗakéá ɓaɓolɛ́ ɓoɓé e manyámsɛ́ ɓeɓoló ɓábū. Na mabákɛ́ diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, mikúsa na ɓána ɓá nyúe, mabákɛ́ diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, ndámbi a tɛ́ ná maɓélɛ́ wá na iwíyɛ́ na esíɓɔ́ bísɛ́. Na mabákɛ́ diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó tetɛ́, ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄ ó mwembá mɔ́ŋgɔ, ɓéná ɓá tiŋgámɛ́ na iwíyɛ́, léɛ ɓaɓɔ́ ná ɓá sí ɓɛ̂n jánda ó pamblanɛ. Ɓá ɓéná ɓé ɓɔ́ŋgɔ, níka e malá ó bíanɛ, o malá pɛ́ diɓaŋganɛ ɓaɓɔ́, ó dína lá Yésu Kristo. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ á namsɛ búnyá ɓɔ́ŋgɔ á wanú tiŋgámɛ́ ó Kristo Yesu. Amen.